Hurian ni Tuhan na hinolongan di baga sa tuat Yesus Kristus. Salam sehat ma dihita saluhutna. Tapasada rohata martanya kita. Muliati madiho Tuhan disudi dengan dibasam doa sini roham. Di baga sa tikyon neng tarulihan marhiti hiti hatam. Todim perbadi nama dongani hami. Muliati Tuhan di bagasan Yesus Kristus martanya kami. Amin. Damang dainang hatani di bata nasartu hita di enek mai san buku panurirang Yesaya bidu 50 mamuka mai sianaya opat maso sa tuaya sia a tapa ihut ma hatani Tuhan. Nunga dileho Tuhan Jehovah tuau dila sisian. Asa huboto pasabam rohan ninaloja marhite sian hatai. Say disungguli doau ganup sogut. Dipatinggil pinggolhu marbinege songo sisian. Nunga dipuka Tuhan Jehovah pinggolhu. Jaladang mar jekel-jekel au. Dang sumurut au tu pudi. Hutare odo balik tangguruku tu halak na mga lisingau. Do hurufku tu halak nama mas tapi. Dan hutabunya bohikku maradopon haurahon do tijur. Alai Tuhan Jehovah do mangurupiau. Di baheni dang tarurakau. Alani hubado bohikku songon batu ping. Ay huboto hian na sotagamon tarurakau. Jonok do ibana nama mitoriau. Isi nang maruhum doho tau. Atong marluhuk mahita. Isi salu suhut alokku maruhuk. Di pajonok ma tuau. Ida ma sayrupan ni Tuhan Jehovah duau. Tung isi ma natuk manoruyau. Ido pajahon na. Huria na hinolonga di bagasat Tuhan Yesus Kristus. Tu adong do di hata batak na mandokon. Tinggil manangi-nangi. Jalabakol makataho. Ale fakta do realita na terjadi di bagasan parngoluon do sen hakai na somal na taparwaho di bagasan akka parngolota hatok dojol mamakatan hatok pasahaton akka barita apalagi masuk kita halak batak somal na Uttabodo di hilala rohana nakatai daripada manangiho. Bahasa busongoni di siala adong pamikirion na manangihoni na toru hadirion na makatao ni utibo usangap. Jele mulata parwahon di bagasan nakka tarmingguon sigano pare sigano minggu tarlumobi molo hira-hira gajang aka jamita dia ke parjamita termododod dambu manangihon di bagasan turpu jamita na pinasa ni padurang Yesaya tuhita dia pala partikyanon tung masetakas do diboto panurirang Yesaya isi ibana. Ido ibana nunga dilehon Tuhan Jehovah tuau dila sisian. Asa hupa sabam rohani naloja marhite sian hatai. Namar lapatan di baga sa tikyon
Panurilang Yesaya madok dirina sisean. Sisean na manangihon sa luhuna akka na pinasa di debat. Asa di hatahon ibana akka lomonirohan di debata di bagasan na kanguluna si ganupari. Gabe dila sisean. Dan si gajang dila, ale dila sisean. Yang artinya bahwa segala sesuatu perkataan yang keluar dari mulutnya adalah perkataan-perkataan yang sesuai dengan kehendak Tuhan. Dila sisian do di pasah ibana. Jelebui pe ibana. Pasahaton songo dila sisian. Ala nang jumolo do ibana mangolo di bagasan Tuhan. Dan jojoko di ibada do musenang nunga dipuka tua Jehovah pinggolku. Jala akka jala dang majekel-jekel au dang sumurut au tu pudi. Di bagasan ay padua hono. Di patinggil ibana do dirina manangihon akka hatan di debata. Di sialan nang di patinggil ibana dirina manangin hatan di debata. Molotung pegunang akka rehe-rehe narotu bagasan ngoluna. Dan gabe rehe-reheon mabay sumurut haporsyaon na. Alay hatani debata na ditangon ibana do ido na maripola di bagasan ngoluna. Ido na marsigorgor di bagasan rohan. Dia tidak dipengaruhi oleh omongan orang. Tapi pengaruh firman Tuhan yang menggerakkan kehidupannya. Sehingga dia tidak bersungut-sungut ketika persoalan, ketika tantangan datang ke dalam kehidupan. Nama nangihon debata sumurung doi di bagasan haporsyaon, di bagasan hatoguon, mengadopi akahamaulo di bagasan parngolo siganupari. Alay molo dangolo hita manangihon debata moldo kita mengadopi kasih tahu. Na mangyok mo senang di hatan ni Tuhanon di pabotohod do hutarehod do balik tanggurukku tuhala na mga lisingaw do huruk mo tuhala na mamastapya. Artinya ketika banyak persoalan tantangan mangarongong parngulun na songong Kristus nang marsiap bagi. Tetapi dia tetap berjalan terus doi bana mardalan di bagasan lomoni rohani debata. Mana luar biasa. Penderitaan tidak melemahkan, hinaan tidak membuat murtad. Tetapi penderitaan dan hinaan membuat tetap kuat. Kenapa bisa demikian? Karena dia sudah hidup di bagasan debata. Huria nenolonga di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Debatado na mga gugu, debatado na mga ngurupi, debatado na mga akan narekot gabidang tarurak kita di bagasan nakaparngoluon. Alini hobar tuhatan di Tuhanon na nang dipaingot tuhita ganuk marsada-sada na perjulu ala nang tadok dirita sisian ni debata marhite ti Yesus Kristus ikotapak kema dilata gabe songod dila di sisian na pasahato nakahata nauli patugun akka na sumargelok pasahaton akahata pasu-pasu dada mamurai akka humalia manorui akka na maralo turoha alay mamasu-masu asa totong marhite-hite akka pakatayota taruli akka na manangin taruli akka humalia. Maka mari kita biasakan bagaimana sebuah ketaatan itu kita pertunjukkan lewat perkataan kita. Unang tadoko dirita sisian ni debata taat tu debata
alai hulang kabura tahatahon. Tetapi selaku para hamba Tuhan sisian di debata ikon hata pasu-pasu don halur sapama. Na paduahon sian hata ni Tuhanon yang dipengok tuhita. Asa totok kita say manangi hod debata di bagasa parmolota. Sohon hata di debata dari bagasa buku di si Jakobus bidu sadai ayat 5 10 anggo di bahasa Indonesia tung masa takas do didok disi. Hai saudara-saudara yang kukasihi, ingatlah hal ini. Setiap orang hendaklah cepat untuk mendengar, tetapi lambat untuk berkata-kata. Tinggil manangihon, bakol makatahon. Nah tatangihon ni makahata nauli, akapuda nasid debata, jala natapasahat, akahata ni debata na patugon akahumalyangta. Na mangihut, senhata ni Tuhanon, nang diajari kita, dang margugu kita. Song na diay pa siya ni idama sa rupan ni Tuhan Jehovah duau, tung isima na tuk manoruyaw. Debata mangurupi ngulutta, debata madongan hita, dang adong na tuk manoru hita. Buasa ala na debata madongan hita. Di sadatiki adong masa ada cerita, adong masa ada raja, na lautu sada daerah kekuasaan. Raja Somalna dihormati. Duna partikan na mula may mana tu istana. Dumula ibana tu istana. Di pitu istana dang adong nang usada membuka pitu. Apa jongjong disi salah prajurit. Alai dang dijalu ibana penghormatan songona soma. Tarimas meraja. Dijui mana ma panglimana. Wasa dang dibuka pitu, wasa dang dihormati orang. Dibereng panglimai ma prajurit dan menjaga pitui nungatos hosana. Tartop adora ma raja. Na detong rohana dan dihargai ibana. Ale justru penghargaan tertinggi na dipatupa prajuriti pengorbanan dikorbankan ibana dirina menjaga pitu istana nampe pada saat musim salju gabi pola sampai mabetos hosana. Tartopadora rajai dilun ibana mahkotana tu prajurit nang mudik. Penghormatan yang tertinggi kepadanya sianaunin. Damang dainang sian ilustrasi taboto ma di bagasang ulutta. Penghormatan tertinggi gabesisian ni Yesus Kristus ima mono adong pengorbanan di bagasang ulutta mangulan akahata ni debata. Sasitongna debata di bagasa Yesus Kristus donang jumulu patu pahon itu hita. Aleni hita pe tapatu pama penghormatan tertinggi tu debata di bagasa Yesus Kristus dengan pengorbanan yang benar. Mengorbankan ego, mengorbankan kehormatan, mengorbankan keakuan demi kemuliaan Tuhan. Amin. Martanya kita. Muliate Tuhan disudi dengan dibasam nungataruli hami sian hatam dia pala partikianon. Dia jari ho hami asa totong gabe dila sisian dila nami jala si pareon nami rade manangihon hatam rade manangihon akka alu-alu dia kahumalyang nami asai boto patuguon hapor sa dinasida di bagasan akanguluna. Muliate Tuhan di bagasan Yesus Kristus martanya kami. Amin. Horas madihita saluhuna. Salam sehat. Tuhan mamasuk-masuk.